Irena Quinto legendy krainy tysiąca jezior. O kłobuku łakomczuchu. Smętek obudził się o świcie. Wciągnął potężnym nosem mocny zapach żywicy, woń ziół leśnych, kichnął gromko i nagle nadstawił ucha. Coś opodal pojękiwało boleśnie. Gdzieś niedaleko. Gdzie to mogło być? Jakież to stworzenie tak boleśnie jęczy? Komu się krzywda dzieje jakowaś? Smętek, stary Bożec Pruski, dawno już nie miał w sobie nic ze swojego starego bóstwa. Serce mu złagodniało i stało się czułe na każdą ludzką niedolę. Cierpi. Wyraźnie cierpi, wymamrotał wyłażąc ze starej dziupli i spiesznie podążył w stronę płaczliwego głosu. Pod kubką zeschłych liści leżał kłobuk, małe kosmatelicho, Ten właśnie, który machnął ręką stary smętek, jakby się od uprzykrzonej muchy odganiał. A co ci to? Heł? Pochylił się nad kłobukiem. Zwinąłeś się w kłębek, jak jesz. Kulasy połamałeś, czy co? Gadaj mi tu zaraz. Ojej, ojej, Jego mościu słodkie, jak mnie boli. Co cię boli? Gadaj wyraźnie. Brzucha, brzucha mnie boli. A z jakiej to przyczyny, obwiesiu? Do jajecznicy dopadłeś smażonej? Zielonych jabłek się najadłeś? A może muchomora od Odróżnić nie potrafisz. Ojej, jagomościu, nie! Tylko węgorza wędzonego. Tylko węgorza, ojej, ojej, ojej. Węgorza? Zdumiał się smętek. Skądże to go wziąłeś? Gadaj zaraz! Ukradłeś może? Zagrzmiał srogo. Już go, już gadam, już gadam! Oho, je je, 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 Nie kratłem! Zaprzyjaźniłem się z jednym kotem! Oho, je, je, je! je. A co to znowu za przyjaźń? Jeszcze nie słyszałem, aby który chłopuk z kotami przyjaźń zawierał. Bo to widzicie, kot w sidła zastawiony wpadł, a ja go uwolniłem. Strasznie, wszystko, płakał. No toś dobrze uczynił choć raz, mruknął stary smentek. Gadaj dalej. No i ten kot zaprzysiekł mi wierną przyjaźń. Czasem zapraszał na. oje! No na co, na co zapraszał, Obwiesił łakomy. No, na śmietanę, jak gospodyni nie było. Czasem na słoninę wędzono, a wczoraj och ty łakomy no to Na węgorza, co? A tyś przebrał miarę, ileś tego węgorza zjadł, he? Mów prawdę, ja tylko jednego. Duży był. O, taki jak ręka jego ościa. Osioł, osioł, rozgniewał się Smętek. I to jeszcze jaki? Podreptał w głąb lasu, narwał gałązek kruszyny. Mięty znalazł pachnącej, roztarł to w garści. Pochuchał i wrócił do jęczącego stworka. Masz obwiesiu jeden, jedz to. Pomóc powinno ośle jeden. I już, już, o jej, jej, ale jego maściu, czemu mnie osłem zwiecie? Boś uparty jaki on. Ile razy ci mówiłem nie bądź taki łakomy, a do ciebie nie dociera. Prędzej by osioł zrozumiał, ach zmęczyłeś mnie uparciuchu. No leż, a jak ci przejdzie lepiej, to przychodź do dziupli, pogadamy. Poszedł stary smętek do swego schronienia w dziupli dębu. Stare kości na miękkim posłaniu wyciągnął. Jakież to na starość kłopotym z tymi niesfornymi stworkami się miewa. Sierdził się mocno, aż zadrzemał, a kłobukowi po kruszynie, po mocnej mięcie lżej się uczyniło. – Muszę dać ta uczkę kotu, żeby takiego dużego węgorza dał. Nie mógł to mniejszego? – Szukając winnych, pomaszerował w stronę pięknego domostwa nad jeziorem. Kot leżał leniwie na słońcu. Sząknął piskliwie kłobuk. Kot zerwał się w jednym mgnieniu oka. Czyżby mysz? O, to ty, przyjacielu. A myślałem, że to mysz. Tobie tylko myszy w głowie, a ja ci uszu natrę. Czemu widałeś wczoraj takiego dużego węgorza? Żeby nie stary, umarłbym z boleści. Nie moja wina, Ach, że aż tyle zjadłeś, przeciągnął się leniwie kot. Ale wiesz, jutro córka gospodyni Agnisia kończy szesnaście lat. Będzie uczta nie byle jaka. Chodź, gospodyni wyszła. Liźniesz śmietany, to ci dobrze zrobi. No chodź, drzwi od kuchni otwarte. właśnie, na półkę. Śmietana w tej misie. Tylko ostrożnie, nie zrzuć tego pięknego dzbanka w kolorowe kwiatki, bo to dar dla Agnisi. Ostrzeżenie było spóźnione. Kłobuk w pośpiechu zaczepił kosmatą łapką o dzbanek. Piękny dzbanek w kolorowe kwiaty upadł na podłogę i potłukł się na kawałki. Kot i kłobuk ledwo zdążyli uciec. Ukryci słyszeli z daleka lamenty gospodyni. A gdy kot wychylił głowę z zakrzaka, gospodyni siedziała na ławie przed domem i płakała. Serce kotu zabiło mocno. Jakże to jego dobra gospodyni przez niego płacze? Żeby niby to miał być taki piękny dar, którego tak bardzo pragnęła Agnisia? Coś trzeba uczynić, bo tak sprawy zostawić nie można. Najmilsza Agnisia. Jakże lubił, gdy głaskała jego futerko. Coś trzeba wymyślić, aby ten zbanek znów był cały. Kłobuku, przyjacielu, co tu czynić, rać? Zajęczał zrozpaczony kot, a kłobuk podrapał się w kosmatą głowinę. To no wiesz, jest to jedna stara kobieta. Wiem nawet, gdzie mieszka. Ona kartki takie wyrabia. Potem czymś tam smaruje i kwiatki, takie, jak na pobitym dzwonku, mienią się jak żywe. Na kiermaszu sprzedaje. Przyjacielu, ratuj, nigdy ci niczego nie odmówię. Sam nie zjem, jęczał kot. Nie tak to łatwo. Nie lubi ta baba kłobuczot. Trochę jakby wiedźma wygląda, a mnie kiedyś z maścią ugotować chciała. A może mnie się tylko zdawało, że chciała. Bracie, przyjacielu, chociaż odwagą nie grzeszysz, poradź coś. Pomyślą, że to ja zbiłem dzbanek, wypędzą z domu na cztery wiatry. Gdzie się podzieje? Miau. Myślał długo kłobuk. Jak to znowu łakomstwo wzięło górę nad jego dobrymi chęciami? Gdyby nie lasł do śmietany, garnek byłby cały. Ech, żeby tak smętek się dowiedział. Myślał kłobuk, myślał i nic wymyśleć nie zdołał. Wreszcie obaj ruszyli w drogę. Czasu wiele nie było, bo na wieczór dzbanek miał być cały. Szli lasem szumiącym, długo, długo, aż na polanie wśród paproci wysokich ujrzeli chatkę. Słomiana strzecha złotem błyszczała w słońcu. Kłobuk rozejrzał się trwożnie, nie mógł się zdecydować. Cofnął się i wpadł na idącego za sobą kota. – To tu! – szepnął. – Przyjacielu, bracie! – miauczał kot. Zawstydził się kłobuk swego tchórzostwa. Ruszył w stronę drzwi. Znalazł się w izbie jasnej i ciepłej. Wokół ścian trzy rzędy półek, a na nich... Na nich miski, dzbanki, czerpaki, talerze jakże piękne, malowane w róże, w rumianki polne, w bławatki i maki. Pod oknem na ławie świódka staruszka śpiewała drżącym głosem. Leciały żurawie przez pola krzyczące, spotkały dziewczyny na służbę idącą. Nie płacz dziewczę. Nie płacz, nie rozmyślaj sobie. Będzie słonko jasne pamiętać o tobie. Na skrzypnięcie drzwi podniosła głowę. Kłobuczek, czy zdaje mi się tylko? Ja, ja we własnej osobie. Trwożliwie wyjęczał kłobuk. Stara popatrzyła na niego mądrymi oczyma. Coś ważnego, widzę, sprowadza cię do mnie. Czegóż to pragniesz, głupczku? To ci ani miski, ani dzbanka chyba. Oj, dzbanka, właśnie, że dzbanka, pięknego dzbanka. Rozbił się dzban, co to miał być darem dla gnisi. O, taki był jak ten, sam się tak rozbił. Uśmiechnęła się staruszka. No, sam nie sam, na półce stał. Wyjąkał kłobuk. I sam spadł, czy coś się stało? To ja strąciłem go niechcący. A jak to było? Wiedzieć mi trzeba. Strąciłem. Śmietana tam obok stała. Strąciłeś. A niełakomy to czasem jesteś, poboczku? Przyznaj się. Jakbyście wiedzieli, osłem mnie sam Smętek nazwał. Tak już sobie obiecuję, że nic mnie nie skusi, a stale kusi. Nie mogę, jęknął kłobuk pokornie. Ano, pomogę ci, bo się przyznałeś do winy. Dam ci nowy dzban, ale przedtem przepłyniesz jeziorko. Ot, widzisz? Za drzewami połyskuje. Przepłyniesz i od siostry mojej przyniesiesz mi jabłko. Jedno tylko. Ojej, mościuniu, a, a nie można wy tak drogą dachą? Nie, musisz przepłynąć na około za daleko. O, już ja wiem Dlaczego drżysz Kłobuki wody nie lubią Ale nic nie pomożesz Nic Musisz Wybieraj Albo przepłyniesz I jabłko przyniesiesz Albo ci dzbanka nie dam Kłobukowi w głowie wirowało Szumiało w uszach Serce skakało jak szalone I bać się wstyd i przed kotem wstyd, bo zawsze odważnego się udawało. A i przed smętkiem strach, aby o nowym łakomstwie się nie dowiedział. – Popły, szepnął. – Wiedziałam, żeś złych. Kłobuki to nie skrzaty. No więc spiesz się i wracaj prędko. Kot czekał za drzwiami. Poszli na brzeg jeziora. Woda była zimna, jezioro duże. Kocie, może ty byś popłynął ze mną? szepnął głobuk. Bracie, utopię się. Żaden kot na to by się nie odważył. Nawet mój najmężniejszy pra-pra-pradziadek, do którego ponoć jestem podobny. Nie, nie mogę. Cóż miał robić biedny kłobuk? Uszy stulił, powietrza w płuca nabrał i rzucił się do wody. Napił się jej dowoli, prychał, czmychał, kosmatymi rączynami i nurzętami w wodę uderzał. Tu szczupak, ojej, ojej, tam jeszcze coś straszniejszego, tu płotka ogromne oczy w niego wlepiła, tam już nie ma siły, ale płynął rozpaczliwie, wytrwale, aż dobił do przeciwległego brzegu, prychnął jak kot i położył się na słońcu. Sam sobie się dziwił, jak przepłynął to jezioro. Brrr. Czeka go jeszcze powrotna droga. Ale na razie trzeba się rozejrzeć, w którą iść stronę. Wstał i poszedł przed siebie. Z daleka ujrzał sad ogrodzony wysokim płotem. Brama była zamknięta. Piękne jabłonie uginały gałęzie pełne wspaniałych owoców. Kłobuk z rozkoszą wciągnął w nozdrza smakowitą woń. Nagle z zapłotu wypadły dwa duże psy. Jeden chwycił go za ucho, drugi dobierał się do nogi. Pisnął kłobuk rozpaczliwie ze strachu, że go żywcem zjedzą te psiska, uskoczył w bok, w pokrzywy, jak do ukropu. Psy za nim, ale w tej chwili rozległ się głos. Wyleź, no, wyleś z tych pokrzyw, bo nie niewesołe to miejsce. Roześmiała się staruszka, którą wreszcie oprzytomniały kłobuk zobaczył. Miała pięknie haftowany czepiec na głowie a twarz rumianą jak jabłuszko. Na pewno po jabłko cię moja siostra przysłała. Widocznie chce ciebie czegoś nauczyć. Zawstydzony kłobuk wygramolił się z pokrzyw. Potarł obolałe nogi. Nie wiedział, co ma mówić. Ale wesoła, rumiana babuleńka pogładziła go po kosmatej łepetynie. Chodź, dam ci jabłko, abyś go nie zgubił, zawieszę je na tasiemce na szyi. Przywiązała do ogonka jabłuszka tasiemkę i zawiesiła na szyi kłobuka. Wracaj, nieboże, szczęśliwej drogi! Kłobuk zanurzył się w wodzie. Płynął teraz już sprawniej, aż w dali zobaczył łódź. To płynęli rybacy ćmiąc fajki i śpiewając wesoło. Patrz! zawołał jeden. Szczur z jabłkiem płynie. Dogońmy go! zawołał inny. Co za dziwne licho! Łódź była blisko. Kłobuk ze strachu dał nura pod wodę. Umknął rybakom. Za chwilę jednak sum ogromny zaszedł mu drogę, ale kłobuk nagle poczuł odwagę. „Gedam się, pomyślał i złapał suma za ogon. Sum zaczął uciekać przed siebie, a za ogonem płynął kłobuk. – Co ci jazda, hi, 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 hi. wrócił mu dobry humor. Nasz sum zawrócił. Kłobuk puścił jego ogon i wpadł głową na dół w jakieś wodorosty. Małe kosmate nóżki rozpaczliwie odpychały się, aż woda wyrzuciła go na powierzchnię. Jestem przy brzegu, osmedku najwilszy, Nie wiesz, co się dzieje z twoim kłobuczkiem? Chwycił najbliższą trzcinę, zawisł na niej i spojrzał na siebie. Jabłko było na tasiemce. Nie zgubił go w szalonej podróży za sumem. Powoli wylazł na brzeg. Bolały go kosmate rączki, bolał kark, ale oddychał z radością, że ta wyprawa przez wodę jest wreszcie za nim. Jesteś, jesteś, mój przyjacielu. Rozległo się radosne miałczenie. To kot na gałęzi drzewa czekał na niego. Jest jabłko, spieszby się teraz pod zbawek. O przyjacielu, całe życie, śmietana. Przestań o całym życiu, żachnął się kłobok. Nie chcę twojej śmietany ani słodiny, ani gorzy. Nic nie chcę. Rozumiesz? Zdumiony kot wytrzeszczał zielone ślepka, nic nie rozumiejąc. W chatce czekała na nich kolacja. Staruszka dała piękny dzbanek w malowane kwiaty. A jabłko kazała wziąć kłobukowi. Może cię wyleczy z łakomstwa. Po to była ta droga, abyś zrozumiał, nieboże, że łakomstwo do dobrego nie wiedzie. Przyznałeś się do winy, nie skłamałeś i dlatego dostaliście dzbanek dla Agnisi. Śniło mi się, czy co? Zdumiała się gospodyni, gdy wieczorem spojrzała na półkę. Stoi przecież dzbanek i jutro Agnisia jakże się ucieszy. Chodź no kotku, dam ci mleczka. Pewnieć głodny. A co tak spoglądasz na próg? Przecież tam nikogo nie ma. Nie wiedziała gospodyni. Że z za progu przeglądał się im kłobug, kosmaty stworek, z szumiącej kniei.